le manunei ia fatalo fatu swafo Yesu al nei tula ia avala atu fa mole le atatu tutulai ole a ngai mai le solo Tamā ia pati ai le alofa ma le angalelei o le atua le nei tai au fo se aso fa pitoa fo I mo Tamā le kalesia ai mai se la langi atoa I ia le atua I fa mai le tispa ia o le aso le nei na faia Iova tatou te oli ma tatou fia ai amene hallelujah Lord ia tatou tutulai mai fa mole o tapena mai le solo Tamā le tai au hallelujah thank you Lord hallelujah Tua ya le au pepe pili sanele ya ole sunga ole suitai sunga ya miskopa farahi hallelujah mai sa pati ai ma welcome hallelujah sunga mai le sunga ya malo tuai malo sunga ya lopa lama sunga le vai fia malango ya Benny, fa solo my lava. Yeah, hallelujah. Sunga ya porta fair, fa lango. Yeah, so fa solo my foya. Yung ko sunga ito ina, ifilia. Tabitsa, ya lual na, ya skoa. Aleni. Sa solo. Halo fa. Miliamu. Weba. Sunga uma ito ina na. Ngai mai pea sunga ya pene sunga to diakono sunga ya nalu amo Ricky ato malaba hallelujah ole bye bye maletinga Lord yes Lord telefa bye bye ile Jesus Tamā wasili taenga lue puna wai fainu mafafanga matote tausia oeia maloloina fafia fia oe Thank you Lord Matote tausia oeia maloloina fafia fia oe Thank you Lord hallelujah Oka se au le leo Tamā nei tai au bi ia le tua ia nei tula ia ai le io ati le si vaenga o te momona avea o fai masui o si o tatou tina fa le anganga le fa le tua ia Eloi e Rico me se le maftanga tina ma le mamalo le kalesia ma to te fata alofa atu ai I Tamā umol nei tai au sua le sunga tai po pasta le uli e Rico ia leo fata mal ne kalesia
ia ai mai se foi o au kila nei o sui tai foi lea o le ekalesia o le worship center worldwide ia fatalofa atu foi sunga i fafiangai ngalango ai mai se sunga to ina sunga ti a kono ma Tamā lava le ekalesia o mafaina au ai mai le nei tai au ai fapitoa lava se fatalofa istasi au na le atua malanga mai Samoa o tatou fai tapo inga faatasi le nei asasa faafeiloa ia tuai le sunga po ia Reverend Tafa Faamatala o ia lea fai a onga tuspa ia o le avanoa mana ini o tatou feiloa ia tatou fai a Tamā faatasi le nei tausanga faafeiloa ia tuai le ava mal faloalo i lau sunga. Welcome to Mangry Worship Center Worldwide. Ia le atua le malava ia faataitele Tamā pamania mai nei ia tatou malava nei tai au talofa atu foi le mamalu le ekalesia nisi foi e fofou mai tono nei matanga ia matou te mai sua foi Iesu faatalofa atu ai. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Amele tu fatase wow ave se pati evi ai le tua ne aso fai le tua tatou te oli ma fia ai awalon filngalo fatanoina fafte atu lo to fai atina fa filo ia le pa ia Tamā ia Tamā o ainga o Tamā o whanau o Tamā o ekalesia. Whawhitai atu. Pamalo. Arwinga lava foi le tātou o tua. Awa au no mai ia. Whai fua lava le nei sauninga. Me lea tātou te whawhelo ia ile mamalu e le tua e ala ilo na nganga pa ia. Ina ia monu tele ina le whamoe moe. Ina ia foi mea uma le vi inga o le tātou matai. O ia na fo ina mafoi le nei fa moi le nganga pa yo le tua le sua mali e oi anganga pa na winga le tato tapo inga a firma e o moni la tapo ia teia o io le tato so soni si Manuia Falinga Maripoto Fawa Waile nei famoi moi Loie mana le hanga pa iele E sua mali e oi anganga pa ia a filma falongo iai e matou tema Bilingual Abelesia lo leo fafelo ia teia mai vala watu le nganga leo le apa mai le taia afutaina la fana ina ia le mambalu mo pa ia la wo fio le mene ina fa ia la biga ia te oile matou tema O matou walau ia te oile nei tai au fio mai lava oile mamalu ma pa ia la ua fio ala lau whaunga nganga pa ia whau inai la mateno le nei sauninga ina ia foi lewe inga ia te olo matou tua Tamā matou te whawhiloa ia te oe whapa ia le nei sauninga whapa ia meo la whatino inai le matou taulango vi inga ia te oe awa te tau maono mea i la ua fio a fio mai lava oe e amata mea oe whawawina oe ina ia mamalu na sauninga ne ona oe le atua le lei le matou walau ia te oe ta tauma oe le nei tuasu ina ia iai oe le mea nei awa iai la ua fio na manu iai leo le nei whamoe moe
ia te oilo lava vi ingalo mātua tua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tu nātu leo lau pati. Ave sau pati tele ia te ia. E whawhelo ia i oe nganga pa ia le mene. I lau whaunga ma. A wale whaunga le mo mia lau whanau. Hallelujah. Hallelujah. Natu malala mai lalo kapsai. O leo wa tātou o mai. Tasi foi. Sa minga tāua I tonu so se ekalesia. O le lufi de fina leo le tino. Ma le toto Yesu ke viso. Ta pena lo loto, ta pena lo tangata. Si so tato watu, fa manatunga le nei tai au. O le tua o le lofa, o le tua o le fa mangalo, o le tua o le lenga. Si o tato taru. Yo vairo mātou Tamā o le langi. Poto mai lau whanau le nei tae au. Si o mātou mai, si o mātou toi mana tuna tuatu I roa lofa maro wanga le. Wa oe o le tua I whamangalo. Oe o le tua te whamaina I mato. Oe o le tua mātou se le iai ma manu iai. Te mātou wala au watu I la wafi. Afio mai a le nganga pa I o lai wafi e te o rua mai mātou. A mātou tā pēna I whamantunga le nei tae au. Ia vi ia, masanga vi ia oero mātou Tamā. Hallelujah. Hallelujah. O le lau lau lea. O le lau lau. O le whiangainga. O le lau lau o le whiangainga le tua ma oe ma. O le lau lau o le whiangainga le tua maona tangata. Amene. O le whiangainga le tua ma oe ma awa reo se whiangainga ngā se aso. E reo se whiangainga ngā se vai aso, se masina, se tausanga, se o le whiangainga e o se I longa e whio mai ka riso. Se I longa e whio mai ka riso. Soa uma le whiangainga lea. O le whiangainga e whaia le rofa. O le whiangainga ngā tū sao mai le whawhanga o le tua e ala lei lana upu. Amene. Hallelujah. Whiangainga lewa e sa loto ai, o sa loto ai. Whiangainga le ngā whetalai ai le tua e le tusi, konito mo mua, ma tā upu e se furu ma le tasi, a lona whai upu e rua su tolu, e o le rua se furu ma le ono. Pai ngai ngā tū sao lea, na tū mai a le tua I a te oe māu. Pai ngai ngā lea whape mai, o au whai. Na au tu ina atu ai me uma I a te oe rangaia, nang whai loa mai a le tua. O au whai na au maua mai le ri mea na au tu ina atu ai I a te o tau. O lea lava pō na whala te ina ai ele, Rara wa pōn whala te ina Yesu Keriso. Na ia tango ai le areto, ua whawhetai, ona tofi lea. Ma whai atu, o lau tino rei nei wa tofi e whai masuia o tau. Ia o tau whaia nei mea ma whamantunga I a tea.
mo ia whapea fo ni ipu ina umana ai. O le ipu le nei o le whenga ngā whau le lau toto. Ia tau whai nei mea whamantunga ia te au. Ia sa tau te whainu ai. Wa o sa tau te ai ai nei a rata ma whainu nei ipu. Tau te whai loa atu ai le mario Keriso. Se ia ta e fo i mai. Hallelujah, le whenga inga lea. Se ia ta e fo i mai Keriso. Amene. Hallelujah, le whenga inga lea. Na mai e Keriso ia te oe maa. Le whenga inga lea ngā tu mai e Keriso. I yona tangata. Hallelujah, lea lofa leo Keriso. Lea lofa, le whenga inga e ala mai i le sa taulo. Anga le ane sa taulo. E le aise whenga inga lea. Hallelujah, hallelujah. Se le tio alanga le whai pese. Nā lau ai. I lona tau mai. Se wa tawhi toto le waponga. Ina ia e ola o uola. Amene. Hallelujah, whenga inga lea. Whenga inga lea na o sia. Wa le sa taulo na tawhi mai e le toto Keriso. E le toto le sa taulo na wha. Maringi ni whai le toto Keriso. Ai mai sen wha lava ai ona. Lona tino ona oe maa. Hallelujah. Kare sia le tua le nei tai au. Aua ni ngalo ia ti oe. Aua ni ngalo ia ti oe le whenga inga lea. Whapea tuai Tamā le kare sia mangele. Maisio le kare sia. E alofa Yesu Keriso ia ti oe maa. Hallelujah. Ola tu fatu. Ia maua ia. Lesa taro matanga. Na tau ai le whaola. Na malingi lona toto ia mama i taua. O na tui i whao lona i tūna tu ia le tau. O i talofa le pale tui i lona o. Lona toto na malingi ia tata le mai na tafe mai ua tatou mangaloi le satauro matanga na whataunu ai le sala siana toe alanga ua taunu ua maea.
atu oe I le whengainga a le atua oe maa. Le tua lo mātu Tamā o le langi, whaapetai te le lava. Whaapetai le whengainga ngai tu sao mai I lau whanau. Ina ia mātu mana tunatu pēr, ma mātu loa pēr. Oe lava o le tua lofa o le tua angarelei. Mau mātu rau se whapaia, a reto ma le tino lo al pēr Jesu Kristo. A mātu whiinu ai, ma mātu ai ai. Ia mātu mana tua pēr lo al lofa. Ma whaapetai te le lava, ia lava oe Tamā, tātou talia. Alleluia. A uma whaisau whaapetai le tua. Upon your goodness and your faithfulness each day, I'm convinced it's not because I am worthy to receive this kind of love that you give, but I'm grateful for your mercy, and I'm grateful for your grace, and because of how you poured out yourself, I have come to sing this song out in praise. Thank you, Lord. Thank you, Lord. My Creator, the Almighty One. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You're my King. Hallelujah. Who am I to sing your Thank you, praises? Jesus. Who am I to worship you? Who am I to worship you? Pena lau whaftai le atua le te au. It's your blood that makes Ma whawhau oe lona the whamau. difference in me. And he made a way. And made a way to Think enter about his into good. your throne. Think about his goodness. I could Hallelujah. not come near your presence. Ta pena lau whaftai lo atua. I could never sing Whatever your circumstances you go through now, remember God never leave you. He never forsake you. Hallelujah. It's the reason I can cry out to Lift up your voice. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord, my Creator, the Almighty One. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
nei tai au. Hallelujah. Lo Tamā. Fafetai. Langa tu lo fafetai lo tua le kalesia. Pati atu ya se yele nei tai au. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Father. Salando atu oi ya se ia. He is here. Hallelujah. Langa tu lo fafetai. May awa nei ngalo se me tasiona me arofa. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Daddy. Thank you, Jesus. Thank you for everything you've done for us, Lord. Fafitai lo fa maoni letu. Fafitai sa eletu la frai ya imato. Fafitai na e pui pui. Na e leo leo i leo la la fana. Fafitai wa ulia mai le nei tai au e fapitomo imato o Tamā. O tai tai o le kalesi. Au na e filfilia. Na e tofia e tai tai a inga. Tai tai nu, tai tai e kalesi. Fafitai le atua i lo fa maoni. Fafitai ni tai tai we au mai e tai tai o mato tamata. Leo leo ina o mato wanga. Thank you, Holy Spirit. Fafitai le faola tanga na e tapena mo i mato. Fafitai mea umana e faia. Fafitai nganga paia e lau tai taiva. Fafitai la upu. Le upu o le ola. Le areto o le ola. O le meli sua malie o le sua susu e le suia. O le falawa e le fafeteina. Fafetai le atua i la upu. Ao ina hai i matu. Fafitai mo na i o matu o fale anga. Fafitai au na e te awina mai. E au ina masanga faa. Lui tawina i matu i la ua fiong pai. Fafitai le nei tai au. Le tapenanga atina. Le atua fafitai mea uma wa e fai. Fafitai le lato fai ea ya te matu. Thank you so much, Daddy. Thank you so much, Jesus. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Thank you, Jesus. Imela. Hallelujah. Imela. Yes. O kaka. O yekerua. Imela. Imela. Esemo. Thank you, Father God. Patu sau pati a te iana nei tai au. God is good. All the time. God is great. Every day. Amen. Ta pena lo vi inga i lo watua nei tai au. Ya e ta puai sa lotu. Mai le upo la fionga le atua o le mea ile nganga o le atua ia i fot sa tonga. Le ai se se va o ia lo vivi i lo tua. Amene. O le arko inga siva i siva ai sa lotu e te ta puai i lo watua. Amen. Come on, band. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oli, oli, lo, oli. Oli, oli. Oli, oli, ele ali. Oli, oli, amarini. E fama, olo na la patuno, asilisi. Oli, oli. Oli, oli, ele ali. Oli, oli, amarini. E fama, olo na la patuno, asilisi. Hallelujah. Papa leina ole mamalu, male manale paia, oe o paia. Maele malosi, male potapulea, oe Tamā. Papa leina
epesema haleluya. Watato wola fia fia, wa ai ai ona manuia. Talu ayoia, Yesu le Mesia, epesema haleluya. Fa'amaleina, fa'amaleina, ole mamalu, male manale paia, oe paia. Na ele malosi, male potopulea, oe tama. Ali ali, ali ali, leli leli. Ali ali, le ali, olo malosi. Ali ali, ali ali, leli leli. Ali ali, le ali, olo malosi. Yehowa oyo sapaosa, Baba wolo waloka. Mafilemu lele yolo wala, wae amayale sa olotona. Yehowa oyo sapaosa, Baba wolo waloka. Mafilemu lele yolo wala, wae amayale sa olotona. Ole aprima ama, ula oesilia tuilo lela, ete pulu pulu ile matango pie baba baunaba. Ole aprima ama, ula oesilia tuilo lela, ete pulu pulu ile matango pie baba baunaba. Ole aprima ama, ula oesilia tuilo lela, ete pulu pulu ile matango pie baba baunaba. Yehowa oyo sapaota, Baba wolo walofa. Wafilemu lele yolo wala, wae amayale sa olotona. Yehowa oyo sapaota, Baba wolo walofa. Wafilemu lele yolo wala, wae amayale sa olotona. Ole afima ama, ipula oesilia tuilo lela, ete pulu pulu ile matango pie baba baunaba. Fa'amaleina, fa'amaleina, ole mamalu, male manale paia, oe paia. Na ele malosi, male potapulea, oe tama. Fa'amaleina, fa'amaleina, ole mamalu, male manale paia, oe paia. Na ele malosi, male potapulea, oe tama. Fa'amaleina, fa'amaleina, ole mamalu, male manale paia, oe paia. Na ele malosi, male potapulea, oe tama. Oe tama, oe tama. Hallelujah! Hallelujah! Woo! Hallelujah! Tapenda la virina y luego chua. Yes, Lord! Hallelujah! Thank you, Holy Spirit. Omea uma, Thank you, e Father. fai manava. Yes, Lord. Ia la la la, ilo suafa, le pule sili, e ao i tangata. Via o, via o, ele la lo lange, la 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 uma, taitasi, ia faamanu, ile atua, atasi, emamalu, rama, emamalu, rama,
Jesus, you are here. Jesus, you're here. Covenant Lord and Redeemer. I surrender. I surrender my heart. You have set me apart to worship you in your presence. In your presence I am complete. As I worship at your feet, you are holy. You are holy, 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 holy forever. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name Tato tula i de kalesia. stands above them all. Hallelujah. Hallelujah, Father. All thrones and Yes, dominions, all powers and positions. Your name Yes, Daddy. stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all power and positions. Lift up your voice.
Oh, we cry to you. Oh, Lord, we cry to you. Your glory come down on us. Your perfect will be done. Your perfect will be done. Fire lava lau finangalo le tua. Fire lava lau finangalo le tua. Ilau taimi le tua. Le tua tatalo mo le unity. Le ainga lau feel. The church may be one. We pray for unity. We pray for your love, for your joy in your church, Father God. We pray for a revelation of holiness, a revelation of your glory. Our eyes are on you. We hunger for you. We want more of you. We want more. We want more. We want more of you. We want more of you. We want more. We want more. We want more. We want more. We want more of you. More of your glory. More of your power. More of your holiness in our lives. Holy is the Lord. Holy is the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Ramamas Kelelera. Oh, Ralalalakaya. Cry out to him, church. Cry out to him. Ralalas Kelele. Oh, Ralalas Kelele. Oh, Rakawe. Oh, Let's pray in other tongues. Hook up your spirit. Pray with me. Pray with me. Our eyes are on you, Jesus. Our eyes are on you. Pray with me, team. Your will be done. Your will be done. Father God, your will be done. Your will be done in our lives. Your will be done in this land. Your will be done in the church. We thank you for unity. Oh, Ramashe. Oh, Ramangori Aratoshki. Oh, Rahangare. Oh, Ramangare Haria. Oh, Rahakos. Oh, Rahakawe. Oh, Rahakawe. Oh, Rahakawe. Oh, it's the highest your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Tatu alala mai nalo, whaafitai. Whaatele sau patu ia te ia nei tai au. Ele se tai au whanua noa nei tai au. O lea tai au whaapitoa o lea so fia o Tamā. Vi ia le rofa ma le ngalei o lea tua nei tai au. Ai ala wha losi nei tai au. Ile se fulua I ma le taulanga. Whai mai le whimi le a Tamā nei tausanga.
Ia e fōlinga ia Kiriso. E ala ila na upu. Tato usita ima whaalongo I le whinga ngalo le atua. O le sifurua ia o le tōtino le atua wape nana mai a tato. E halang tato whai. E halang tato whai a le sifurua ia le atua. Ai o le whamalosi nei tae au. Maua le I le peru le sifuru ma le tolu. Alo na whai upu o sifuru ma le ono. Ma le sifuru ma le fitu. Whai mai. Awa nei ngalo ia te o tau o nanga lei ma lofa atu. Awa o taulanga e whapena e fia ai le atua. Awa nei ngalo ia te o tau o na tauanga lofa atu. Ma tauanga le lei. Awa o taulanga whapena e fia ai le atua. Whailau fua I no lofa I no atua. O ai se teanga le lei e le whape watua e fua I mai le sal nei. Aso umma vape nana e foa ai. O ai te olo muna mia lau sotuanu. Ia e foa ai malo loto alofu. Fai mai le luka le e ono alo fai upo e tolu sifu ma le valu. Ia o tau foa ai atu. O na foa ina mai le iate o tau. A wā o le fua to te fua ina atu. E fua ina mai iate o tau. Hama ia o tau foa ai atu. O na foa ina mai le iate o tau. A wā o le fua to te fua ina atu. E toi fua ina mai le ia te o tau. E le ngaula lau fua I le atua. O loa pe nana tali pe whamanuia le atua ia te oe marau fua I le asu sa ma le asu sa. Ai whai mai le peru le e se furu ma le tolu ano whai upu e se furu ma le fitu. Ina ia whaia ma le ori. Aua ma le ti ngā. Wai le au ngā le ia te o tau. Aua ne whaia ma le ti ngā lau fua I ne tai au. Le fai mai le au ngā pe a fai malti ngā. Whātumu o le uriori. O le siwa enga leo tanga te whōlinga I le atua o le uriori. A tumu o le uriori. Whamanuia o le atua. Whātasi mai le atua nei tai au to enga. Masfurua I nei tai au. Whamanuia le lau whenga ruenga. Nā mo stato pesi. Anga le atua nei tai au lau fuai. Wala tamai lava, wala tamai le gata anga. Tele pailonga, ua baaya, tofuta tomanga luenga lona nganga. Oya tato lunga, fia toya ina. Wala talo palinga, wala tamai lava, wala tamai le gata anga. Tele pailonga, ua baaya, tofuta tomanga luenga lona nganga. Waya tato luna, fia toya ina. Wala talo palinga. E mua ona liua lela. Soso mai ai male pongisa. Le lalo langi ua tau fetuli ai. E oi maruba e whae tau fetangi e mamava. Le aso ye oma. E matau tia. E le mawhai o Natalia. E mua ona liua lela. Soso mai ai male pongisa. Le lalo langi ua tau fetuli ai. E oi maruba e whae tau fetangi e mamava. Le aso ye oma. E matau tia. E le mawhai o Natalia. Wala tamai lava, wala tamai le ngata anga. Tele pailonga, ua baaya, toputa tomanga luenga lona nganga. Waya tato lunga, fia toya ina. Wala talo palinga.
Tamā lo fa maoni nei tai au. O mato tutu la ye siti atu fo a ya lo fa na nei tai au. Se lofa fa pa ia fa mama fa manuia fo a ya lo e kalesia. Fa manuia ngaluenga fa manuia business. Fa manuia le ia inga tai tasio lo e kalesia. Wai fo se wasi man nei tai au. Ya fa manuanga le tu. Wala au ya to yang le leila o fenga luenga. Molonga lua ile asa ma le asa. We fo lu fifuina le cheleni le tua. E ye le poto ma le ata mai la o fio. E lu filufi ai ma le tonu ma sa. A wale le el manui o le kalesia. Wala au ya to yang pa ia ma lue mai o le li e. Te yo lava fa uino. Foi pelvi inga ila o fio. Ono o Yesu wala langa ile kalesia le tua. Praise the Lord. I'm a little episode party Lord to the time now. Fatalo fatu le cha yao. Te lo fo sui lo vai. Sui si so manga o lo fa pe na o tato ye le cha yao. Alvi ingai fo ile tua. Ono mo fai ona tato o le mai le to sanga. Ile por kala me fa tole nei. Ile aso safa toa mo Tamā o nei. Ila lea, ia fata lo fatu le nei ao le swafa man malo Yesu Keriso i lo su mai malo tala mai ao. Fata lo fatu fo i le sunga i toi ina, malo so i fua i lo sunga toi. Ja, malo so i fua nei ao matango fie. God is good all the time. It be kaule good ele tua ngai ke silfia. God is good all the time. Hallelujah. Ya, fatalo falo ya tu le nei vai ngol taiao. Sul sungal fa fingainga, Tamā falenganga ya leuli Eriko. Fatalo fat foi se tasi fo Tamā falenganga. Ya Reverend Tafa. Hallelujah. Fatalo fat foi Tamā le kalesia. Ya me se foi so se Tamā fa fonga mai lunga upenga tfailangi nei taiao. Ya manuia le nei taiao. Hallelujah. Ya, lau sungale. To ina sua ia le aso sila fia ile nei taiao. Usuma le nei taiao to manatu le nata usanga o mavai. Le taiao foi fa pene na ulia mai le aso Tamā le nata usanga. Le aso tepa fa le nganga i tua ile lo fa le tua. Le wa tata wa ulia mai manuia le nei taiao matango fi. Matango fie o tapenanga tina. Ia me se foi o mea lava sa fa penaona fa tino inai le fa moi a mata mai lava ile aso nafi ia I por kalame sa fa tino ia e o mai foi ni taiao le o tato mo mawina o to tele la to lo fa penaona mo mawina le matango fio le tua e tu sai o le nei aso fa toa o fa toa me matango fio na mai tawina mai na fi le sunga toina o le fa silo me matango fio pe ona mo mawina matango fio ta penanga tina le ngata mo wai fo inai tau tusi mana na ia e me se foi ia o le breakfast matango fio fa tai la tina ia vi ia le tua mo to ai o te toi fia fa ilo atu ia o leo le a sauni ia le group mo le fatino ino lato opening
Mo sit fia lau sunga to ina e pe o kulupu ia e lua Tamā wa tapina ina le nei au. Ole fai ngoina ingoa e lua. O ingoa nei o ingoa mai le fionga le atua. Ole kulupu la le sauni mai, kulupu e fai ngoina ia Yosua. Ia ole si kulupu e fai ngoa ia Kalepo. E tau mana tua lau sunga to ina, o e tau sina fia sina tala winga ingoa nei. Le se mea na tupu i au nei po Tamā nei le i tonu le tuspa ia. Le fionga le atua. O Tamā nei e peo na tā ua i tonu le tuspa ia. O ni Tamā matautia, Tamā toa. O ni Tamā ato toa. E le fiu ngō fie, mai e le i whātoi la loina e ni whawhita uli e peo na mole mawina. Le ala fwoi nā le ua whiwhili e ni tau sanga. Se au mai an Tamā ia e whai malui i Tamā umo le tātou ngā ruenga mai se. Ia o le mai moa ai la tau lungo i penga te whai langi. O Tamā nei o Yosua ma Kalepo. Ia tātou te lama i whamatalanga e winga i Tamā nei. O ni Tamā e le ki wapu ngō fie. Amen. Toa loto, malosi. Ia. A me se foi o Tamā sa iai le nganga o le atua. Ia, whātaro whai lau tua o nei tai au. Nā tua lewa whasauni mai le kulupu a Yosua le nei tai au. Ai ele me malia na o mātau mai an nafi. O le whesilia tina na whai Tamā. Whai mai. O le ase tala a tamu ina ua. Soli e evale. Wa ai e evale fua le la au. E pea masitoa. Luas fulu Tamā na tali ele ai masitali na sao. Ai whai mai le whamatalanga e tina na o mai ale whesilia ole. O le tali. Whai mai. Ele ise kali a akamu. Ia ima se tala a tamu ina ua. Tango ewa ile la au na whasae le tua. Ia le maali e la le tali e seo matu Tamā whale anganga. Wai mai. Nā lana le ngangana a tamu. Ne te ua pāse mea, mūse mea. Amen. Ia o nei manatu ia le nei a whiawhi. Tusa male au tua le nei aso. Ia fōlinga i ake riso. E ala i le upua le atua. Male mana o le anganga pa ia. O te manatu pei o se mea whapena na le ngangana i atamu. O lo nofo le mamalu o le atua i tono atamu. E le i te ale a fionga le atua i atamu. O lo fōlinga atamu i le atua le na whaia ia. Aleluia. Male ngalue le mana o le anganga pa ia. Na usi tai ai pe atamu. Aleluia. Pei e whapena pe a manatu o te au tūle nei tai au. Le tio le ngangana Tamā loa. Te lo e Tamā i ainga. Po wa te me luta i le savalinga. Tina le ainga male. No whaalo ma whanau. O le Tamā e fōringa i le atua. E au mai al filemu. Au mai ale ono sai. Au mai ale alofa. Au mai le whaparipale. Au mai le upo le atua. E tai ai pea ma whafoe le savalinga. E i uai na taunu i le vi inga o le atua. Ai le pai se mea mu se mea. Amen. Tu whatasi wa au le ia fiafi. Na tu leo sauni mai le vaenga lea. Le kulupu a whaingoina ia Yosua. Moli mai. Le vi inga o le atua le nitai au. O le opening lea e te tala loa ia ele polkalame Tamā le nitai au. Ia o le a e sila iai whamanuia le atua i lau sila malau mai moa. Ia le nganga o le atua. Ia whau foi le atua. I uso, i Tamā foi le kālesia le whapenau na angai mai. Ia whamanuia le atua i lau tapua inga le nei tai au. Tua tu whatase au, whawheloai, kulupu, Yosua. Amen. One more time.
It's just an anthem. It's a simple anthem. Your name is exalted in the heavens, exalted in the earth. Hallelujah. Your name, your name, your name.
proclaim, say, oh Lord, oh Lord, oh Lord, your kingdom. Hallelujah. Tu fatasia wa ao. Tema matangofie. La ngona ina fole mamalu le tua. Ole me ye le fa na le tua. E yai male nganga le tua. E mul tai foi ta to le ta inga le ngang pa ia. Hallelujah. Tu fatalo fa lo tua oi. That's the only name we exalt this morning. Yeah, hallelujah. Performance uma matala la fatino le neita yao. Tasi le aunga man fa moi moi. Ia si tia le suafa. O lo tata watua. Ia vi ia ai Yesu Keriso. O le wa mafua ai le neita yao. Hallelujah. Ia tu fatasia wa ao le neita yao. Manatu o le sauni mai le. Kulupulo na lua. Kalepo. Ia. Moli mai se ai tema. Ia nei te wa te le atu sautala. Ai manai ala valo sila iai. Hallelujah. Le pese leo la fa le ngol pese leo la usungol toina. O le pese leo le a sauni mai le vaenga ka lepo. O laua fionga. O laua fionga. Laua fionga. Ele ia se isi mea Ioi. No lo le upole atua. E tatou te le mawhai. Le mawhai e tatou tatou fu tangata toila. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Ia ai toi tu fatasi o wao. Fatalo fantu le grupo a Kalepo. Ia. Famanuia le atua I lau fa fonga malau silsila. Ia e fa au lau so le anga lue ni tai au. Praise the Lord.
fia wa e talia ina le upu. E pe ona fatino ina la uso nei tai au. Ya malo lava le on sai. Awe ke pole lela a maka mai lisi vaenga le. Haleluya. Ta pena mai le kulupo Yosua le tai au. Ole le utato wo mai ole fa wina o tavita e tau sira fia tala ne tanga tau tavita lo sunga toina O le tangata tu salo na lo tomo le tu. oh sao Ia la foto ai mam la mai ele me. Ia ta vita. le foto au lo Wala kila kai mi ngai le wu fai lo apo ia. Haleluya. Ai ola matu wo fati. Ia. Ona e lo ale ole. Ole se sengo me. tai fa fitai sao ni man vai nga Yosua boli mai ate oi le fa wina o tama o tavita atonu na tau yai e fa fonga yai na e su ai amana tu le la mai le vai nga e to boli atili mai se fa la tala mai ai ate oi tangata i goia tavita ma le fa unga ale nga pa ia pe o tatu au tu tasilia. Haleluya. Na folinga i le atua. E ala le upu, ma le mana o le anganga pa ia matau tia na whao ngai nei tangata. Le ise tau anto i lalo a Israelu te teinga. Le aise, eo le leona ma le urosa. Haleluya. Ai sauni, tu fatase wao. Fa feilo ai. Yosua.
E ko ke o iai o le whakaria. Face kama. O ia. Au whakua e malo mai longu. Whamori. Whai kui kama ngai o mai. Karo whai se whanga. Ia. Le wo ko wo mai se whanga. Ke lo le vangalu ko ki nga. Ai. E ele mele ke manga o ke kalangoa ko ia ko whanga. Anga ko kilo. Ai. Lang ele ma whainga malo lolo ma fau. E ele mele e pop mai ele ma fau kilo kai. Mai ol mele o ke manga o i o ko wolai ali kamai ai ia sei foi mai o la se lenga nga ko foi ko ka alu ko ngola ngosa po le sa ko ngofo foi fa sa ko ngola ngosa ia kon makom ka upul ma si ko ngol ka le so kong kus pa yeng ya pau fai makom ka upong e fa lo ko mangai wa the teacher was saying good, you know, it was my heart was like broke. I don't know how broke is it, but ol melenga kalongo ya pau o Paulos ka Asawa inga ka kakesiang e ka kauia ka kau mai anga pa ilo le ko le ko pau o nga liliu e selo ko paulo ilo nga sawa inga ka kakesiang foring ai paulo ya que riso wow. Porque aí me lo ma fau ya. O mau se me nga ma ya pau. Foring ya que bicho. O liu a ko ai le o pau. Le ala o pe ya ala o pau lo tai al ni. Today our Sunday school class was learning about Joseph. Joseph the dreamer. Man, his own brothers sold him to be a slave. And then even though he did nothing wrong, he became a prisoner. Joseph had every opportunity to give up and blame God for these things. But he didn't. Because he trusted God, he became the governor of Egypt. And because of this position, he was able to save not only Egypt, but also his family. It says in Romans 8, verse 28, that all things work together for good to those who love God. You see, we all go through things in life, through trials, but if we continue to love God, we understand that He has a purpose for our life. We understand that all things work together for good because we love God and because God loves us. Good boy. Sam, what did you learn from your Sunday school this morning? Yeah, Tamā. Today in Sunday school, we learned about the legacy of Stephen. You know, Stephen was one of the first Christians to die for his beliefs. And he was also one of the 7 deacons that served in the early churches in Jerusalem. You know, despite his tragic end where he was stoned to death, before his execution, he saw a vision of Jesus, affirming his faith
he made a remarkable forgiveness by praying for his attackers. And this is why Stephen's legacy is really important, because it demonstrates courage, faith, and forgiveness. Ya, li. So kali lagi kile yang falong ka. Ya, say so. Just one, two. Sama tau tala noa ile Tamā o tāwita. Whamatala e whai aonga, whapea mai le whionga le atua. Tāwita o le wiki o le whananga, Tamā ro iese. Sai ei le whaatua tuanga, sa taatia i ei le whaamoemoenga o lona Tamā, e waaia le lafu mā moe. O i tonu o lo ta oto ai le tamau ainga, o le ainga lea. Na ia fasi le leona, ma wha umatia le rosa. No whai atu le whai aonga. How did he do that? Whai aonga luka, mea luka whai aonga se. How? Whai mai le whai aonga. Sai ai le nganga o le atua i a tāwita. I was shocked, because he was just a boy at the time. Wai hulia, ke ua umau whamakala kule skit. Ai, o lai whaatino le mawhtanga Tamā. I le aso le nei. Ea, tātou o, tātou i matamatai. Awane toi whenwhe awe o whawau. E tātou o, tātou matamata. Tamā, i le au ngā fwoi na e la unga mai a pēa whai tere tō anga le lotu. Le mea kongua le mga o iai. O kou sia whangau. O kele mga o e le koi ngā mea fulele whai e le ko ke lila leo le ka whawhau o loke me pai. Ai o le mea le mga o ai. Ina ia o kou waa o mai se mea ka ua ma se mea le lei e au ngā mo o kou. O le mea fulele ngau ia o kou sia whangau. E ui ngā ua lewa ngā alu lo kou ki ngā. Ai o le mea sili maka ua leisi si o kou wari ai. Ai o lo manga onga lea ia o kou wola e kusa mana fionga lea tua. Le kioa le apostolo Ioane e le ai se fia nai lole nei ina ua ova ai. Ua sava vali la ufanau i le ame o tonu. Me lea sa whangau ia o tō wola e fōlinga ia ke riso. E ala i le ngā luenga lea ngā ngapa ia. Ai, ura lunga kaku wo. Samuelue o te awina tu oe ia Iese. A wā ua o iloa I ona atali. Le tasi o te whaia matupu.
Yese. Wa awina mai ya wele tua. O te whao se tasi hoa te rii. E a vea matupo Israelu. Wa awina mai ya wele tua. E whao se tasi o lau whanau. E whai matupo Israelu. Samuel we. Awe te vai lona tino. Po ole maua lunga o lona tino. Awa wa o te te ia te ia. O au o Iova. O te le va ai I le tino. Po ole maua lunga o lona tino. Pei o le va ai ale tangata. A o au, o te wa ai I le loto o le tangata. Ele o ia le la. Yese. Ena I tin siria Iova. O I nato ni. Yese. Wa ato mai e taume. Tula ia ina whaau ia te ia. Awa o ia lava le nā ua o fili au.
touch my hands, my mouth and my heart. Fill my life, Lord, every part, and let the power of the Holy Ghost, let it fall on me. Anointing fall on me. Anointing fall on me. Lord, let your anointing fall. Let it fall. Let the power. Malo foi la pale. Telefe au na mol mol atua. Nala wa Silvia le mafuanga. Ia malfa wina le tangata o tavita. O se tasio tangata matautia i le fionga le tua. Le tonu o tavita o maloto mafinangalo Tamā le kalesia. Alo sunga toina. Ia, si sang noia. Le vango fi fa longo la sili ngala. Ia foringa. Ia keriso e ala i le upu. Male mana ole nganga pa ia. Oh. Pe vai kia e pe ka le se upo le tua ia o ia toi. Ngo mai le fa uman fa unga le fa ka le ngo sa wengi. Ia window David. Ese ka. Amen. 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 Yeah, praise the Lord. Yeah, ta pena lo no tole nei tai hao. Mai ole o ai te mamuli ale la fa nga solo mai ele grupo ka lepo.
O le autu o le nantou siva muli muli. Ua wha autuina. O lau upu o le sulu. Ia, whailoa ua. O le Ready tala lea. tātou? O le tala leo sauni mai ele. O le skit leo sauni mai kurupu lea. O le wa mai au na tau moli whaunga o tāwita. Ao nei Tamā i o... Mara tua fo te mina sa o whasa o loto mai Israelu mai e kupitu. Ia. Na iei la Tamā na o e asiasi le nu. Le na totofie. E Yosua ma. Yes. Le na totofie Mose ma Arona. Le la na o ai loa ia matai o le nu o sfulma le lua mai tu ainga o Israel. Le la pe o le ata le na le la moli moli mai. A o Tamā. O le whiau mo Tamā. Se o Tamā. E ye le fionga le tua. Le la e sila ye tai au nei. Hallelujah. Tu fatasi o au. Fa feloai. Grupo Kalepo. Hallelujah. Whahau i. Lau whaafonga mara mai moa. Arona. Wa faisi leva ona tali nu. O le aso nei le toi taliu mai ai le asia singa le noi kanana. I se tali atu. Po le asa tala mai le nuu no ya si ai. Alai lalo si fa tali atu. Kalau fai le uso, kalau fai al salahe, fa kali mai por as kala mai. Ya, eu foi eu se vai uma coa mare pele pele nele, faz fu causando. Whafkai le rio lewa kau mai le asia singa. Le lava sa kapua. O lewa kau mai. O le lava sa ngofo kapua e. Ma whaangongo mangu. Lo kako ngu i le kua. O le sa mako whakalikali. O lenga fola le kua o le nuu lea. E whai mo kako. Mako ke kalikongu foi. O se kala le lei lea. Fas fulu aso o lea sa ko wo ai nuu e asi ma vai. E au mai se kala. Ko kanganga yaku le nuu lea e alala mai. Wa levanga fia o le nuu. Ele ngu wa umanga fola inga. Ai o maia. Se ia o maia se kala le lei. E whapenga o ngā fua iai. Sa kako whai unga wale mea wa umanga fola ele kua. Whawhikai. Aroma. Mamose. Malidia o roa. Na mato woat. Ele nu. O le nu e matango fie. E mon. Moni foi. O lo kafe susu mo bet. Ai peke yami. E malo losi kaka. E malo losi kaka lu. Israel e
mongi lava. Maka ngau fia le ngu. Makau kia fot kamawa inga le ngu. A maka ku lava yonga au pa. Le fua lau siusio le vinge. Fa solo ku yonga ku piko. Kwa oi. Se ia o lava yonga au vai maunga. Maunga au vai olu. Le makau kia le kamawa inga le ngu. O foi lafu mangu. Kau kia kamawa inga le iai. Ai peikai. Kalela vai. Kalela vai vai aku. Ilau fa ngau moroko lua feoki o le ngungei. O kangakala ia yo. O le makua makau kia al kingo le lei peng sawai. So le, e mongi lava. O le ngue makau kia. Kele fa mongi anga o saa lunga le di lunga ngunge. Ai pangare. Kakanu. Makau kia. Kele mao ke alu e o ke oki mai o. O fia ngofo pe ngi. Israel lui. Bo se malonga. Kai kai o tua ingo Israel. Se o ko makai o ngu. E wale waka ka tua ia ku. Ka mama ki ngā makua. O ia kako whamau. La whawha ko o mai mga kala ni poki loko wha loko vai vai. Se o kai kai o ngu. Kai kai o ainga. Se o kakalo kekele. O ka kai ora ya fionga le kua. La fa fa ko va ai ka makala yo. Ai le va ai de kua fai va venga le. E si dia ko ka ko fo olo yo. Ngai le ko fo polonga le fai ai ku piko. Te vai le kua fai va venga ka kai mai ka ko. Ka ko fa ko lalo filistia, ka fa ko lalo moapi, ka fa ko lalo melaka. Fa fa ka ko le fa ko lalo ka le yo. Se ka ko i lo kua. Fa boy boy le manga le manga pa yo. E nga ko va ai afi fa ngi ku le ko. Mo le au fa ngi ku le au. Fa fe ga le nga yo le kua yo. Bo se malo. I sala e lui. O ka ko fa si mo manga le yo. O le makuia le yo fo fola. Se o le kua u ko le ba yo fonga. Se le carpelo. E fa ma ongi le kua fa ka ku o fo fola. E maguia ka ko yo. Ka yo Israel. Se pula baia. Se ka ko wo. Mama ko wo le ngu. O au ya ngo wa. O le ku fa lengo le ngu ese makangu fi. O le tuitonga. O lo fo ya mareka. Sai ti o sai pese o sa mori o no fo lungo maunga a o lalo sami o lo ye sakana na eselo fie le nu a peka to le wo fefe kangaka a ka ma lua mai ngese kangaka fo linga se fa wai o kele ko fio yo. Se bose malonga. Malie lo fingalu. O ka ngakala i o gula. Makau kia ka. E ma wai me ma ka ko yo.
Israelu. Awang e fia ingu se sil susura yo. E mo e lolo. Ai feo ki e kako. Le ala ngar ke no kama a inga mai mau ele ola. Mo se malo. Awang e yore mu. E mo fai ngalua la vea ia mako kai ko rua mako fanga. O ka ngaka e kupunga mai anaki. E mo rurunga ko e kekele. Sile ka ko e fo e piko. Mo se malo. O le ngule nga fo inga le kua. Le kua nga fe kala ia ke oi. O le ngule. O lo kafe le susu balbe. Nga ko wo ko pa e ko mai ko la po. O le susu balbe. Ese ko kala nga fa yo, ese ko kala nga fa i. Nga ko wo ko au le nga ko mai ko au le lei. O nga fo fa ngua. Fo le la wele. Isala elu o ko kala ko vai. Au ke fa ko keki. Le kua lo soipua. Kai o isala elue. Le kua nga vese mai ka ko mai. Mai sami ula. Le kua nga ki fola nga ki fakau. Fai mai o me savali e o bae. Me ya oe. O le me ka ngo yo lima. O me ya oe. E mamuia. Ka ko vai le au le kua. Isala elue au ko ke loko vai. Au ko ki fikangisi ka lo fai. Ka ko wo. Se o le mu le mo ka ko o la nga upu le nga fola ya oe mose. Malonga. Fo inga lu. O le mo le mo ka ko. Kula mai ya ka ko wo. Au ko ke loko vai. Se au ko ki fefe. Au ko ke pa ai. Le akua nga ke kawinga. Ka ko le se me faia. O ia nga ke sikia ka ko. Kula mai ya ka ko wo.
for giving us you, our fathers, men who loves, cares, nurtures, helps, and guides us in the path of godliness. Every sacrifice you have made has shaped us to be who we are today. We know it's impossible, but with God, all things are possible. At times we don't listen, we've been disobedient, yet you still hold it together by standing in God's word and having the faith to show that love never fails. So today, we acknowledge God through all you fathers. To show our appreciation, we have prepared a tribute for you all to let you know that we see your sacrifices and we see your prayers. Let God be glorified through you all. Let our God of blessings shower you with abundance from heaven and use you mightily in his kingdom. In Jesus' name, amen. A vei mātou masui o whānau a le ekalesia, e whawhetai ai, i le tua, ona wea fo ia mai o tau Tamā, e alolofa, whesosoani, whaawhailele, mataita ia i mātou i ala o le tua. O a o tau taulanga i le tua, o tino mai lea ia te i mātou. Mātou te iloa e whaingatā, ai le aise mea whaingatā i le tua. E tele taimi mātou te le whaalongo ai, ma ua le aise mātou usitai atu, ai wa mātou wa aia, lo o tau tutu mau i le upo le tua, i le whaatua tua, ma whai loa mai ai, e lau tua mea umai le alofa. O le nei la aso, e vi ia le tua ono o tau Tamā. Wa mātou sauni ai se whaatinonga i le nei tai au, e whailo atu ai. O a o tau taulanga ma talosanga, ma tau te langona ina ai lo o tau alolofa. Ia whaamanui atu le atua, e ona tamau a inga mai le langi, ia te o tau uma. A wā le whaunga ina o tau molona mālo. I swafa Yesu, amene. The one I love the most. As a sign of your faith. Oh, this must be the hardest hill I've ever climbed. For I must sacrifice you, the promised son of mine. And so I go to worship with you by my side, and trust a sacrifice he will provide. And though I cherish you, I must now offer you to him who is the giver of all good things. And though I cherish you,
when God the Father sacrificed his only Son, the one that he most cherished gave his life away, and by his love he made a better way. And so I cherish you, and so I honor you, for truly you're the giver of all good things. And so I cherish you, and so I honor you. Your sacrifice is now the King of Kings, Jehovah Jireh. He has provided the sacrifice of love no man could ever pay, and what he requires of you and me, even the hardest things. Your blood, oh Christ, your sacrifice gives me strength to obey. Thank you, Jesus. When si ilo au ilunga langi, whaina au tilo tule langi, whaina walau ye, Happy Father's Day, Father. Happy Father's Day, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. O tele upu o nei tai au. Tele fe au matautia. Fe au le lofa, fe au tautia o tatou atua. Amen. Hallelujah. Le umi foi la se isi tala. Na nei just well, it's a long, but I'll make it short. Amen. The Word of God. Ai lo tus pa ia e mawhaina su e ifo whamolmole I le Ioane lon taupu mua. John chapter 1. Everything so far. Whew, it's been so amazing, so wonderful. Thank you, mothers. Thank you for this ula. Amen. Hallelujah. Do I look good? With the ula? Praise the Lord. Somebody went through the hard work of putting it together and appreciate it, so I'll wear it. Amen. Thank you, Lord. Greetings in the wonderful name of Jesus. All our live stream audience, praise the Lord. Happy Father's Day, every father. Amen. Amen. So we're going to go to the Word of God. There's some things the Lord put in my heart. I know this is a combined English speaking and the Samoan church, so I'll go bilingual. Amen? Or try to. So John chapter 1, verse 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sai le amatanga le logo po le upu. Sai le atua le upu, o le atua fo'i le upu. Whaipusu wha, verse 14.
And the Word became flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Wali utino tangata le loko, sa maufo o ia mai tātou, na mātou mata ilona mamalu, o le mamalu lava leo le alo e tō tasi o Tamā. O tumu o ia le alofa tu noa ma le faa maoni. Ma le Yohane mua le Yohane mua fai upu mua 1 John 1 verse 1. That which was from the beginning, which we have heard, which we have seen with our eyes, and we have looked upon, and our hands have handled concerning the word of life. O le mea sa iai talu le amatanga na matou whalongolongo iai, ma matou vavaai atu iai, o matou mata, na matou mata ai, matango fo i o matou lima i le upu o le ola. Amen. O le finangalo leo le atua na ia whai al tangata. Na ia whai al tangata I lona whaatusa. Ia wholinga ia te ia. God made man in his image after his likeness and put him on the earth. Amen. He was going to be flesh on the earth on behalf of God. Amen. But man sinned and fell short of the glory of God. Anga sala tangata mapau ole au mamalu ole tua. Amen. Na I ulava lea ina fufuanga le tua ya e a wina mai le keriso. Lea wali utino tangata ai le tua. Le upua le tua. Amen. Hallelujah. Le fai mai dau soo na matou vava ai. O matou vava ai le upu sa le va aia. Le upu le na faia mea uma. Mea uma ia va aia o mea na faia mea le ali mai. Things that are made were made by things that are not seen. But God wants it to be seen, to be touched, to be held, to be heard. Amen. Hallelujah. Le alau na liutino tangata mai lo le alo le tua, po le upua le tua, ea, e fai loa mai le tua. I mwhainta tu tango atu, I mwhainta tu vaai, I mwhainta tu whalongo. So we could see, we could hear, we could touch the word of God. Amen. He did what he did. He did what he came for. He died on behalf of you and me. Why? So that we may live. We may have eternal life. And then what? And then he came and lived inside of you. Amen. Christ in you, the hope of glory. Glory is the manifest, any manifest, made seen attribute of God. Mamalo le tua le vaia lea le fasa mo attribute. O winga le tua. Thank you, Pastor. Amen. You ma fainta to vaia tu winga le tua. Praise the Lord. Fe au malava neita au. Tele ale upu le tua. Amen. Tell the heroes of faith in the Bible, they all had they all represent God in a way. Amen. Hallelujah. They all embodied the word of God in some ways. Joseph, Philip, Paul. Hallelujah. Praise the Lord. When Jesus ascended up in heaven, the plan of God for his word to be made flesh was not done. It's done continuing. Every time you obey the word of God, you made that word, that scripture, flesh.
So se taimi e te usita ia i le upu a le atua, ma sa vali le upu a le atua, ma tausi pola inga le atua, wa e whaliu tino ina le upu a le atua. Ia you manifest that word. So se taimi te fōa ia, you're manifesting the scripture about giving. So se taimi te alofa I says yeah, you're making flesh the love of God. Le fina ngalo le tua, ia liu tino pe ele na upu, ele mai a oe maau, ia ke riso Yesu, tātou wai to tonu ke riso Yesu. Tau te whaulinga i ele na alo, i le upu, ma le nganga. Amen. We're supposed to be the image of Christ in the Word. Praise the Lord. Well, today is about the fathers. Nei tae au whatau Tamā. Whamoe moe lea lea tua mo Tamā. Ea, tātou ia liu tino lona winga lea whatamā. Io tātou whanau, io tātou ainga, i le nuu, le kalesia. Ma walunga whalo alo. Aya, o lai whātua o ia i lana upu na i to tonu oe. Le upu na ia inga ai oe. Le upu na wheliwa inga ai lau tō whā. Lau whina ngalo. Malau a mio. Amen. Aua tau te mio pe lau langi. A li wina ilea. Whawhawina leo tato mapau. Ilea. Ila upu a lea tua. We allow the Word of God to transform us, not to act like the world, but to act like the Word inside of us. We're supposed to be the embodiment of God's Word. Praise the Lord. When our children sees the Father, sees us fathers, they should see an attribute of God. So winga Tamā le tua. Pe ona whawhetai e whanau. Ilea, tasia lea winga matautia lavo Tamā. Lena whataitai e tatou tatu Tamā le langi. Olea, ole taulanga. Sacrifice. Sacrifice. Amen. To some degree, all of us fathers, we have sacrificed. Praise the Lord. First thing I sacrificed when I had my daughter was sleep. I don't know. I got tired. I tried to figure it out. And then I'm like, wait a minute. It's sleep. I don't get my sleep used to. Amen. Don't look too serious, man. Praise the Lord. Lautapuni. Lava le upu, tele fo upu. Amen. Ale nganga na le nganga le tua mo tatou nei tai au. Amen. Nau o ia lana upu ia whaaliutino ia oe maau. Ia tatou sabavali the Apostle Paul said that we are epistles of Christ. Amen. Tau te sabavali e whaitau tatou o laulangi. Whaitau ea lau kerisiano lai. Au baenga la le keriso. O e mulmuli whatutua I le tua keriso. Amen. Hallelujah. The Word of God, the destination of the Word of God was never the printed page. The destination for the Word of God was what? Your heart. Was to be living, alive in your heart. It was written in the pages of the Bible so you and me could come and read it and transfer from the page into your heart. Amen. Hallelujah. Why? So we could speak it forth by faith. We should declare it and we should live by it. Tau te ola ai. Pulea jatou. Ele upulea. Amen. Hallelujah. Fina ngalo na le tua.
So o tātou ia ke riso ilo na alo. Ea, tātou fo ia tātou liu tino le upo le tua. Ia va aia le upo le tua. Ia mawhaina tango pula, whalongo mai tangata. I le upo le tua lewa to tonu oe. I le lofa, i le whapalpale, i le onusai. Le ana pongi mai tatalo. Amen. Hallelujah. Whew. Praise the Lord. Hallelujah. Tamā. E melea mai le tua fai. Mawhau ape fai pele ai. Ia e leutal tonu le fai. Amen. Hallelujah. Mawalunga ia. Mawalunga ia. Olva aia Tamā ia tātou Tamā. Amen. Ea. E lofa I lau whanau. O lana whanau uma. Amen. A watofo tātou. I se winga o le Tamā. Amen. Tofo foi tina. Se si foi tu o le winga foi a leo Tamā. Wana whaia I tātou tane ma whine. E le tua. Tu whatasi maua umai atotoa I le tua. Man and women both represent together, represent the fullness of God. Not just man, not just woman, both of them. Amen. Hallelujah. Ma tātou Tamā. Ma walunga le finangalo le tua. E ia tātou. Amen. E finangalo o ia whapena na vangandu lo loto ia te ia. Ea. Ina ia ngalue mai ia te oe e whaaliu tino tangata. Lo nā lofa whali Tamā. Le ngata I lau whanau. A whanau uma le kalesia. Whanau uma I so se mea te aluatu iai. Paina whao ngāia le tua oe te lofa tu le tamaititi. Te lofa tu le atali I le apapine. Te le whailonga tangata. Paua le mea I loa o le whanau uma le tua. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. E vavea, praise the Lord. E mawhaina na su uma mea Tamā wha mole luma nei. Wha mole lava, mal whaaloalo lava. Pastor, is that okay? Vavea? Yeah, okay. We're going to line up over here. We're going to yield ourselves to God the Father. Amen. God desires to bless. Tatu whaasanga I le kalesia wha mole. O le upu lea, le mau lea, na whapenao na. Maua le ma reko se fulu wha upo sufa. Na maita maiti ai babao e au so o Yesu o na whetalaile o Yesu. A wasila fia Yesu o na ti ngai leo lo na fina ngalo. Wana whetalai atu fo I a te I lātou. I nātu umai o ta maiti o mai a te au. Au ale babao I a te I lātou. A wai wha apeo I lātou nei o e oi le mā lo le atua. Na ti ngā le Tamā. Amen. Le ti ngā leo le Tamā, ma le alofa leo Tamā, le ua liu tino tangata mai, e ala ia Yesu Keriso, ma ia tautala atu, tu tamaiti, o mai ia te au. Amen. Pai mai la ia leo le upo le tua, I le whai upo sifulu ma le ono, o na si itia lea e ia o I la tou I ona lima, ua whae e fo I ona au I lunga ia te I la tou, ma wha manuia ia te I lātou. Amen. Hallelujah. Tasi nei vaenga po winga le Tamā, ale atua le Tamā, e fina ngalo I tātou Tamā, tātou te paia, I tātou whanau. Ma whanau uma ia. Praise the Lord. Ea, tātou te alo lofa iai, ma fusi mai, ma le alofa leo le atua, ma whae iai, ma wha manuia iai. Amen. Hallelujah.
as I was preparing for this message, and the Lord put this in my heart, to have the fathers line up and have the children. Amen. All the children in the house and the youth, that you would come, start from one end. We're going to love on you. We're going to bless you. Amen. Praise the Lord. So all these fathers are going to bless you, lay hands on you, as you know, like what we do, the prayer tunnel, so to speak. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. All the fathers here are anointed. Some of them, while they're doing the skits, are faila totala fa tapatusa tate langona fa uunga lai lunga ilato. Tate vai tu fa ututulu nisi olato. Latu langona ina le fatu le tua. Le loto fa tamalta le tua ya tato. Amen. Hallelujah. Fathers, we're going to lay our hands. We're going to bless every child in our church. Amen. Polo watali'i, polo afine, afafine umale kalesia. Hallelujah. We're going to do it appropriately. We're going to love on them, and they're going to walk past us. We're going to bless them, declare a blessing over them, like what Jesus did to the children. Amen. Amen. Hallelujah. This is what God put in my heart to do, and He's here, He's present, and these fathers are going to experience some stuff. They're going to experience the love of God, the anointing of the Father flow through us. Amen. The Father has found some flesh for His love, for His blessings to be spoken and to love and touch the children of God in our church. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, is that all right? We're done. Amen. I'm done, but we're going to bless you as you go by, as you go between us. Amen. Between the fathers. Praise the Lord. Amen, Tamā. Children, why don't you line up maybe over there, and then you can just walk through here and let the fathers lay hands on you, declare a blessing over you, and bless you with the laying on of hands. We invoke a blessing of God, healing. Hallelujah. Amen. Tatole kalesia. Oh, we thank you, Father. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Au tato pese ai, onga lue faunga Tamā le nei taiao. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Okay, children. Father, we lift our hands to you. Let these hands be your hands. Let our hearts be your heart. Let our flesh be filled with your glory, with your presence, with your fatherly love. Hallelujah. As we lay our hands on our children, on this next generation of this church and of our families, we bless them. We bless them in the name of Jesus. We bless you. We bless you. Be blessed. Be healed. Be made whole. Yotopapato. Your maai to mafau. Your bavel to wao. Your tu mau me to loto. Father, we bless them with above average intelligence. Hallelujah. Whoever needs healing, we declare healing. We declare blessing in the name of Jesus. Thank you, Lord, for the honor to be a father, to represent, to show and manifest this attribute of you. For our children, we bless them, Lord. We bless them, the things they face in this life, in this generation. Lord, I thank you, Father, for guarding their hearts, their minds.
Hallelujah. And there be a cleansing in their minds and thoughts. And memories be erased. Any painful memory be erased in Jesus' name. We render you not. We command you. Take your hands off our children. Hallelujah. Thank you for opportunities. Thank you for open doors. Thank you for blessings. Oh, thank you, Lord. This young man, young woman of God, mighty in the Lord. Pray for their talents, their giftings, that they will be used. They'll begin to manifest. They'll give room and place to it. Tengo. Shita baba, beto bebe, uchuchu, pemaki esta, bandolo, bakia, uchu rekesa. Oh, thank you, Lord, for our babies. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, hallelujah. We love you. We love you. God loves you. Hallelujah. Oh, we pray for you. We pray for you. We'll stand for you. We're proud of you. We're not ashamed of you. Hallelujah. We thank God for you. Your gifting, your gifts to this church, your gifts to us, the parents, your gifts to this nation and Samoa. Hallelujah. Yeah. Enamenenges. Judemeneto. Gronte shushute. Ranzo shikara. Shonto. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I thank you, Father, for broken hearts being mended, being healed. Any pain in their hearts, anything, Lord, that happened to them. I thank you for the blood of Jesus that cleanses them, that restores them. Hallelujah. Thank you, Lord, for purity. Thank you for purity. Refuse, Lord, for the purity, sanctified life, living a holy life in this dark world, this dark generation. Just stand for God. There won't be a weak, the strong, mighty men and women of God. For such a time as this, they come into the kingdom. Oh, hallelujah. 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 Glory. I surrender my heart. Glory. You have set me apart to worship you. Thank you, Lord. In your presence. Thank you, Lord. In your presence. Strengthen us, Father. Be good examples, good role models before them, Lord. Hallelujah. Hallelujah. You are holy. Bless you. Holy, be blessed. Holy, be made whole. is the Lord. Hallelujah. Spirit, soul, and body. Jesus, be free. Jesus, you're here. Covenant, thank you, Father. Glory be to God. Glory be to God. I surrender my heart. You have set me apart to worship you.
As fathers, we protect them, not just naturally, physically, but spiritually. Hallelujah. There's no force of darkness. No force of darkness will prevail. No weapon formed against. Hallelujah. Shall prosper. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We take our position as fathers of this church, as fathers of our families. Hallelujah. We thank you, Lord, for your anointing on us. Thank you for the wisdom, the courage to do our job, to be fathers to this generation, to father them like you would father us. You are holy. Jesus, it's an honor, Lord, to be the head of our household, of our families, also for this church. We stand united as fathers. We come in unity, in love. You have set me. Thank you, Lord. Thank you for this church. Thank you for worship Setema. Thank you, Father. This is where you called us. This is where you placed us. Thank you, Lord. Help us fulfill our call. Tamā. Andele Shikotola. You are holy, holy, holy. Responde is the Lord. Jesus, you're here. Jesus, you're here. Covenant Lord and Redeemer. Yeah. Release faith. Lay hands, we release our faith for the blessings of God to come upon you. The Spirit of the living God, the Spirit of life. Life to you. Life to you. Father, I thank you for impartations. I thank you for deposits that have been deposited and imparted into your people. From the youngest to the oldest of us. I thank you, Lord. I thank you, Lord. Glory. Jesus, you're here. Hallelujah. Honor, Father, honor. That we could house you. You are Father. You will come down from heaven. And you live inside of us. Through the Holy Spirit. We thank you. We thank you, Lord. In your presence I am complete. Thank you for the blessings of the new covenant. New covenant forever. Between you, Father, and the Lord Jesus. Holy, holy. And we're in it because we're in Christ. Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Our hands be your hands. Glory. Power. Yeah. To God, yes. Freedom. Yokes broken. Mausiamos wakoyos. Evaluama le ngama pa iya. Oh, thank you, Lord.
Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy. All creation cries, holy. You are lifted high, holy, holy forever. And the angels cry, holy. All creation cries, holy. You are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, hear your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. And the angels cry, and the angels cry, holy. All creation cries, holy. You are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, hear your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Hallelujah. Let me just say something here. Come on, Molly. Amen. There's the Father, the Lord. Shikande mo nongo guste le mandala. If you are here and you want a child, lay your hands on your belly. Lay your hands on your belly. Father, in the name of Jesus, we break the power of barrenness off. All our mothers, all the women, all the fathers, in the name of Jesus, we command life, life to be quickened. Faulaina me umatatutino ngavali, ele mano le tualtayaune. Praise the Lord. The Spirit of the Father is here. Hallelujah. And the anointing of the Father, the Lord, will break that barrenness off your life. Amen. Hallelujah. And declare with your mouth, I will have my child. The Holy Ghost fire. Hallelujah. Let it fall. They are blessing and gifts from the Lord. Fall on me. Amen. Fire.
Fire, the Holy Ghost fire, let it fall on me. Fire, the Holy Ghost fire, let it fall on me. Sing it, fire, fire, the Holy Ghost fire, let it fall on me. Fire, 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 fire fall on me. Holy Ghost and fire, fire fall on me. Fire, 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 fire fall on me. Holy Ghost and fire, fire fall on me. Like the day of Pentecost, fire fall on me. Like the day of Pentecost, fire fall on me. Fire, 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 fire fall on me. Holy Ghost and fire, Holy Ghost and fire, fire fall on me. Fire, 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 fire fall on me. Holy Ghost and fire, Holy Ghost and fire, fire fall on me. Oli, olia, oli, olia, ile ali, oli, olia, ma bibi. If I'm out, all on all of that to know. Oli, olia, oli, olia, ile ali, oli, olia, ma bibi. If I'm out, all on all of that to know. Silly, fa apaleina, male manale paia, oya paia, la ele malosi male potapulea, fa apaleina, la ele mamalu male manale paia, oya paia, la ele malosi male potapulea. Watacho wola fia fia, ma ai o na manuia. Talu ayoia, Yesu le Mesia, pepe se hallelujah. Tacho wola fia fia, wola fia fia, ma ai o na manuia. Talu ayoia, Yesu le Mesia, pepe se hallelujah. Fa apaleina, manale paia, oya paia, laile malosi, male potapulea, fa apaleina, manale paia, oya paia, laile malosi, male potapulea, fa apaleina, manale paia, oya paia, laile malosi, male potapulea. Je fa pale, fa apaleina, le mamalu, male manale paia, oya paia, laile malosi, male potapulea. Oh, it's a ma, oh, it's a ma, oh, it's a ma. Really to fajer sapate bi aile tua. Ngalu mele tua fatanga pe o ngalu atu ya te. Once you have a touch from God, and that will take you for the rest of your life. A moment with God will allow you to withstand the challenges of life. Just be with Him.
Mule toi la nganga whaftai, mule nganga whamalo. Vea uma. Suia tamai mule toi sa mātou whaftai a tau tina. Lo o tau whai. Tamā whaavale vale. Tau si tia tamā ma o tau o mai ei. I la tau ma ua vea i la tau o nesi o whai mawhainga. I le ngata fwoi o ainga o le kalesia. O tau o mai tamā, tai tai o loi tonu ia i la tau. Ina e wha awau le wala au o wala unai la tau e le tua. Melea ia o le vi inga lawa fo i le tua. A le nei tula ia e mole atu le nganga wha maloa. Wha peo o family ina lo loto le upo le tua. A mele ave sau pati ia te ia ngā. E tau ave ia te tātou tamā. Se winga wha tamā o le atua ia te ai. Let an attribute of God, our Father, be in us fathers. Today is just not another celebration. It's a preparation for the future. God has put in my heart. His preparation is for the next generation. And we've seen that today. God is preparing that. An army for his glory. And he's doing that in our families. And we need the fathers. The generation that we have. And the world that we're living in. There are too many lovers, but few fathers. We're looking for fathers. They can mold, build, encourage. A generation for God and his kingdom. Mele mole toilenga fa maloma lenga fa tai Tamā. Eloi, would you like to say something? Yeah. Vela sui ma o maltina ya Eloi. But all my tongue and five tay at Tutina, Tamala to Tapenanga. Malin yellow mat. A five tay I lot toilet too. O to Langona Langonda Fatama. Melangona le Fatama, or Tato Tuolia. A molmodel on the feeling alone in it out. Melia. If I love being Yatea, or I'm a fire. If I own all being on that too. Tai whai ele loto ne se asan maua wanoa. Ni se malanga mau mai te peo tina. Ia lili malanga mau mai I Hawaii. Just to be spending a day or two with the father of the children. Melea mole toilenga whaftai. And also some visitors that are here with us. We welcome you all. We're in a very big family, and that is a family of God. And we'll just say that may God continue to bless you wherever you go. And whatever the call of God in your life, just be faithful and trust God. He will take you all the way. I will pati mo la tong fayo na fair na siya mai le. Listen now. We'd like us to thank God for Reverend and Brother Tamā delivering the word. And also just moving what God has for us. Because without God, we cannot do anything. And because of him, we will be able to face life in a very positive way, and also in a very construction way that we will say that our God is with us. And it's going to be with us as he always promised. Mele mole toilengang famalo, ya ta umultina. Ele ngata o le tato o ngā ruenga male kale sia la inga te tai. Ia oe umawhai on tato mafuta mai. Ia whamalo whaftai. E tato te li foi. Whafoi alibi inga i le atua. Awa o ia te tau e no mea iai. Just a few more words, just here. You were worthy of it all. Sila yo au ia te. You were worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You're worthy of it
viinga. Eta tau ya te ole viinga. Eta tau ya te ole viinga. Eta tau ya te oe. Eta tau ya te ole viinga. Ema ya te oe. Ema ya te oe o mea uma. O mea uma o te abatu. Eta tau ya te ole viinga. You're worthy of it all. You are worthy of it all. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are brought, and to you are all things. You deserve the glory. You deserve the glory. For from you are all things. For from you are all things. And to you are all things. You deserve the glory. Avelo so patia te ole le tua. Hallelujah. Ole matou pati lea. Ole matou fafe tai lea. Ole matou tau langa lea. E moli moli atu ya te oe. Awa e te tau. E te tau. You are worthy of E te it tau lawa ya te oe. Hallelujah. You are Hallelujah. Hallelujah. O me You wa are whaia. worthy of it E ono me te tau ya te oe lo viinga. You are to you are all things. You deserve the glory. Hallelujah. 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 Lord. Jesus. Hallelujah. O me wa whaiele ne yasu. O me wa whatapere ina. O oea ua mafuai. A wa oena e tapena pena ina o mātou loto. Mātou te ua malia o mātou loto ia te oe. O e whetalailo mātou ali e ala I pese pesenga. E ala I vivi ingalo mātou o tua. Tala whaitanga lo mātou ali e lenga te leo la fol fol. O i o mātou loto lo mātou matai. Whaftai lo wanga lele la mātou tāpe. A o amena whaiele ne yasu. O le mātou te talo I la ua fio. Whamanuia lava o lo mātou o tua. Tawia o se me moli atai o mātou loto mo mātou wanganga whawhitai ate oe. O na wā mana I ina le tangata e ala I ate oe keriso. O lo vi ingala I a fo I atu lava I ate oe. Whamanuia I whanau, whamanuia I tina, whamanuia I ainga. Whamanuia lo mātou li ia I la tau sa whapea na whatapena ina le nei whamoe moe. O le vi inga lava e fo I atu I ate oe. O le mātou talo. Mua aumuli aula o fio yala la awia lo mātou o tua momoli soi foma le ola I ainga. A laina pele manu malo. A wai le li liu lava oe o ana nafio le so. E whaava vau lava. O le mātou talo lea. A le mātou pati lea toi awe la I o sau pati a teia. Whamanui nai oe lo mātou tua le le. E lava le atua le Tamā, le atua le alo, le atua le ngangasa. A ala langa whanau pele le atua. Amen. Ya, si mailo au tamatau ta si lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. Ya, awe te alu. Le la fa pe ona taina le auli pese ia no maila ia toi fa filo I Tamā le wai le tu yase sia so Tamā o ani me o toi la utanga fa filo ia Tamā ia mai fa pe atu ia manu ia tele la so Tamā mai fa manu ia tele na se tolu mo la so Tamā fa tau ni ina hip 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 tasi mo la ufai ai te malene ia so hip hip tasi mo la ule mau le ia so hip hip ya tasi mo Yesu hip hip ya lo atamatau tasi lo atolu to God be the glory forever and ever. Amen. One more time, 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen.
Manuel tonai. Poto mai Tato si le whawhetai mua mo le vinga Ya Yesu la tato matai Awa o ia ua mafuai Le mafutanga le nei ua whai tato pia pia Yesu ua whatasi mai Ia pati li mama e se E matamo fielato Faola ina Ua suia nei ole olanga Ua siva nei faale anganga Ua o fia fia Yesu ila faola tanga Ia pati Baila siva E matano fielato Ua faola ina Ua suia nei ole olanga Ua sia nei faale anganga Ua o fia fia Yesu ila faola tanga Ia patili mama e sesi Lau siva E matano fielato Ua faola ina Ua suia nei ole olanga Ua siva nei faale anganga Ua o fia fia Yesu ila faola Lalo mai Setema Ia patili mama e se Lau siva E matanga fielato Faola ina Ua suia nei ole olanga Ua siva nei faale anganga Ua o fia fia Yesu Toi pati mai Alamai E matalo fielato Faola ina Ua suia nei ole olanga Ua siva nei faale anganga Ua o fia fia Yesu ila faola tanga Ua o fia fia Yesu ila faola tanga Ua o fia fia Yesu ila faola tanga Tasilu atolu fa To God be the glory forever and ever. Amen.